gesê jy bly by jou ouma se huisie. Jy maar dat ek verdwaal ja. Nee man, my bra man. Jy het gesê dat hy huis gekry man. Maar so wat hy vir my sê is na jare se gesukkel in der moer het hulle fyn huis op John aangesit. So maar laas gesê so van hele familie is gekampie dat hy my huis moet kry. Ken jy eintlik wat dit is? Die probleem was eintlik my auntie man. Verstaan jy? Ja. Jy ken Achus, hy sal lelik bedklok. As ek nou so bitter ja. Oh, hy sal lelik bedklok. Achus, ek bid net Achus, hy sal. En dis Hy sal moet sommer sterwe, Achus, jy nog nooit. Nee, maar jy kan ek so praat, bra. Nou die man, as ons die familie. Nee, Achus. En nou laaste week hier gewees nee, het gehoor sê dat jy kind nie gesin bra. As die man nou tik op wat nou. Want ek sien die man probeer met sakke hier by my. Daai man Achus, hy man is al weer mal bra. Daai man is traumatized van sy sali se shanti se Achus. Sy sali se shanti se plan. Daai sali was 'n probleem. Hoekom kon ek die huis gekry het? Maar Achus, ken jy wat dit is? Daai sali het my eenmal hof toe gevat Achus. Liegen? Die polisie kom maak my vaker daar by my join Achus. Sien jy daai pose wat ek uit nog gehad? Die polisie kom maak my daar vaker. Hulle sê ek moet hof toe gaan en die man. Jy ken ons my Engels is so ngani my praat. Kyk, ek dink alles die maak grap as jy die goed besê. Nee man, cousin, en ook enige iemand kan Engels praat. En jy weer by die hof as translators bra. Hulle sal Afrikaanse tyd vir jou gee en so. Maar anyway, jong, daai sali as mens jou ouma se kind ja. So ek kan laat hom daar hoe ja. Daai hy sal sê my ouma se kind ja. Nou, hoekom sê jy sê ek meen jou ouma dit jou man is ook kan doen. Seker omdat die wil in ons huis, my ouma se huis, men sy manne lopen kom lê hier in ons huis. Verstaan jy wat ek sê? Nooit. Jy gaan choose hoe hard die van daai sali nie. Nee, maar as ek is bly jy ding lekker gesorg man. My sali sort die ding uit. My sali kry die beste prokureur hier in Appington. Just sy sort ons hy ding uit 30 minute. Dus hy sak klaar. Nee man, nee respect maar se ken. Nee, ek is trots op jou man. Ja, bra ken jy nee. As nice om te sien 'n man se bras gaan vorentoe man. En nie terug nie man. Maar bra, jy dan so na huis gaan. Maar jy bly alleen. Ha? Ek alleen nog nooit die. Oh, so die mense wat hier. Nooit, jy's agter my in die lewe jy jong. Oh, jy neef Lisa man. Ha? My neef of jy oompie. Ek het stop meneer, hoe praat jy dan jong? Hey jong, ek bly my kind hier so broer. Nee, tel op. Straight, jy ken en as daai jaar het nog nooit gehoor oor Dolly man. Nou. Ek is die cheese boy. Nee man, wat wil ek mis naam. Maritjie hoor kan jy wat van haar? Nee man, jy ken dan. Daar was net 'n slatste daai man. Jy ken daar was net 'n slatste kachus. Maar jy was okay, maar ja. Maar hy was ook 'n hard 12 man, so verstaan. En ek het gesê nee, jy operate met sekere mense soos Maritjie goed man. Nee. Sy is 'n inster man. Nou, seker die mense ja, dis 'n bietjie level wat Maritjie is. Weet jy nie? Maritjie jong die man ja. Nooit, dis 'n ou rara rede choose. Nog nooit. Nou. Maar choose kyk man. Sy weet mos ek was vir 2 jaar weg gewees man. Met die workshop wat nou. 2 learners wat gedoen het, maar anyway ek wil eens wel lekker opvang, misschien een lekker potje man. Nee, my bro. Ken jy wat is die ding van die lewe shoes? Die ding is jy is eintlik 'n bad influencer shoes. Jy het die skeel klaar gemaak. Jy 2 learnerships. En dan wil jy ek moet 'n potjie bou met jou. Nog nooit. Ons is bras, maar ek in anyway extra staan vir die pot my bro. Jy ken nachos. Ek kan nie Engels praat nie. Ek kry nie werk nie. Ek is die definition van unemployment. Nee man, cousin man. Hoor jy hoe jy nou? As doe jy goed hy miskien kyk. Sy weer met topies bestuurder met mispalateit. Ek gaan sommer span kry man. Maar my bra jy ken en kou. Ek het die kwalifikasies si bra. Ek het die skill op graad 7 gelos nachos. My bro, hoor jy wat jy sê met topies bestuurder? By die munisipaliteit. Dit die kwalifikasies nodig maar sa ken. Ek gee jou net 'n t-shirt al jy maar wie wat dat. Môre jy dik werk net jong. Relax, begin my. Mien. Maar second. Dis my wopper maar ek het respek en jou.
My broer, ik kan je verzekeren, jij krijgt werk. Laag, masakyan. Sia. Baby. Kaya ako may brala kasi. You brother, baby. Dankie. Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Ay, tekas. Oh, tekas Romeo. Ik si Mansa. Sa frame. Ik was lang weg zo op toen ik weer terug. Ik is Chandra. Is nice om Maar jou te bro, ontmoet. zijn er nu? Ai, Bye. Yo, bro. Zij zijn niet voor mij iets zo fucking mooi meer niet. Gaan we door die ex zo fly rondom mij. Huh? Ja, bra. Je want zeker gechange, je want zeker gechange. Respect aan jou, man. Respect aan jou, man. Maar wacht. Wat is haar naam nog weer? Zijn naam is Chandrik. Maar wacht, ik zie dat je naam in media drukje kaya. Nee. Nee. Als we nou, ik respect voor mij, die ken ik zo oud toe, bro. Nou, Ah. ik wil altijd respect voor jou, naar jou toe, naar jou married toe, bro. Hoe ik dat jou married zie, ik is de help hoor je waarom, bro. Verstaan ze? Dat moet hij wezen, bro. Dat is de richting lijn die je niet hebt. Daarom zijn we niet aan, man. Maar ze zijn klaar als je married reject me. Ze willen ze mij druk hier. Zo wat zei hij? Ik kan net zo shoes. Ik ga nog gesukkeld. Zo wat zij voor mij zegt, ik zal nooit tollen niet. Ja? Hoe dan? Nee, maar niet, ik zoek je married, nee. Ik heb zo aan de lijn dat ik nog mee bezig was, man. Maar ik meen nou, moet je ons elkaar zo door zijn loyalty test, man. Nee, los daar dan. Maar ken je man? Je gelooft dat je zal kan tol bij mij tol, man. Strijd. Nee, ik wil eigenlijk bij haar holen, maar voor zo zal ik het doen, man. Jongen man, wie is Jay, jong? Ah. Nee, Hij Lena Chips zal hij werk bij mij tol, jong. nee, maar het kan niet daar holen, maar... Oké, easy bed, man. Easy bed. Nee, Je hebt told je, Mary. nog wat geef je me niet tol? Wat is zomaar een brutal fruit, man? Dat is ook man. Nee, ga je bottle absoluut vodka kopen. Nee, dat is aan. Oh ja. Nee, ik zal het doen. Nou, wat krijg ik als ik ben? Nee, als ik ben. De examen zo ben. Je krijgt mij dormes. Huh? Nee, maar wacht. Dat is een kak hier, man. En dan, Adil is deel met mij. Dan kom ik maak net gewoon zeker oor die huisadres. Huis nommer 14. Oké, sorry, thuis. Moet stressen. Die is maar net een loyalty test. Ik zal niet doen wat ik niet moet doen. Juffrouw Wasagi, die kan maar inkomen. Meneer Ntove, ik kom hier eindelijk om lang te komen zitten. Wat gaan aan juffrouw? Het is uw broertje het zeer gekregen. Jo. Waar het is hier gekregen of je juffrouw? Rugby-oefeningen. Ik had hem gezegd, meneer rugby los. Kijk hoe maar is. Nou kom laat speel jullie 7-jarige kinders rugby juffrouw. Meneer, dis regtig nou die tyd om aan te gaan nie. Meneer, kan jy nou te kere gaan nie? Tembaleni Hospitaal. Kan ons gou hospitaal toe gaan? Dis baie dringend. Hoe bedoel juffrouw dan nou in die hospitaal? Juffrouw kan ons even van mij dit komen zeggen en mijn dag is nu helemaal onsmakelijk juffrouw. Bra. Gaan samen niet heel man. En dat was je broertje. Die man, Waar zijn nu iets eerst ook komen? Gaan kijken op hem. moet je nog komen laten stressen ja tjoes komen. Ik hoor dat stress ik jongen. Gaan samen niet heel veel als op doen krijgen. Meneer, ons het nie by. Je gaat nu waar. Je gaat leren zien. Ons kan ons dit gaan asseblief. Sê my dodelijk, het gewoon net mijn broer gaan kijken. Is dat echt zo man? Dankie, mooi dag verder. Jammer toch, nee meneer. Bye Bye. Dank je vrouw. Geniet die dag, bye. Dank je vrouw.
asseblief, die stres is al reeds te veel. Hey Romino, waar is Sia? Ek dink as Pieter jy moet kom sit dat ek saam met jou praat. Sia is gou op Jalla was emergency. Maar is iets erg nie. 'n noodgeval. Nee, is toch niet zoiets erg hier. Hij had gezegd, ik moet nog zo'n uur geven en ik moet toch hier blijven zijn meisje oppas. En ik is nog braas, ik kan me zo niet zeggen, nee, niet. En ik moet je toch oppassen, ik ben deze niet, nee. We gaan nog van hij. Ik kan hier gaan naar bij om kappen, weet je. Dink jy regtig so, Romino? Ik kan je zoveel meer offeren, zodat hij met je offert. Ik kan je die wereld geven. Regtig, is jy seker? Maar net als jij met hem. Hoekom zal ik je zeker wezen? Maar maak je mij kunnen. Yo, hoe kan ik wel meer uitleggen van hier dit joh? Yo, wat gaan hier? Bro, Nee man, moet niet zeggen dat je broer niet man. Ik loos je voor 15 minuten met mijn dol. En je doet dit. 15 minuten. En je doet die kou. Sia asseblief toch, kalmeer asseblief net. bro, hoekom vraag je nou zo? Zeg weer een bouwer gaan die? Of moet ik dat zeggen? Hoe kan je wel dit doen met Brakau? Hoe kan je wel dit doen in mij en kou? Je hebt dan gezegd, je gaat niet verder. Als die gaan niet kou. En ik had net gedaan als een grap kou. Ik had gedaan als een grap. Maar je hebt die dan ernstig gevat dat juist. En die is mijn enigste doel die kou. Mijn enigste doel wat ik ooit gehad heb. Hoe kon je dit wel doen, Romeo? Hoe kon je dit wel doen, kou? En jij, ik kan jou zien niet, man. Loos je me uit. Romeo, waarvan praat Sia? Ik heb maar het bed gemaakt. Een bed gemaakt. Dat ik gaan tollen, jong. En ik heb hem gezegd, gaan lach tollen, jong. En ik heb gezien hoe easy is. Zo hij is nog stressen. Eigenlijk kan hij maar meer botten. Zie je hoe min is je weer. Een botten. En noem je jou mee. Ik heb bra. Ik zoek naar mijn botten. Die bed gewinnen is het maar. Je zal de botel krijgen. Ik was actually blij dat je dit gaat doen. Nou weet ik. Zij verdient niet om in mijn leven te wezen.